Hello guys, te wasalam sogono rojo tono ani channel tini ni video hingke kono vlog video ngala hingke ani Dara ni kale bara ni photoshoot khai pro afro ni video sengnai hingke video dong ngala photo rokta norokno japro photo bujak mani rok phonok pai mo khani basi ketal hingke Dara ni moi ni besla Dara ta ni soi moi ana mani bin bai hingke omo kalbari hingke 2022 ang mani sido apro ang upload khai malia video photo rok an thani kereni bagai hingke video hingke ang try tok nai norok no phonok nani bagai next time tabo ko photo sini norok no phonok bai tong rakha omo hingke ani muwa tabo Dara ni bin baba ani muwa ta hingke omo hingke ani moi borok guardian basakang sakang borok man phonok ka ang oro video edit khai pro wa hingke iko bokhe bamon da sido sai malia ang mo katai sahano hai moi nuksak phiu ka photo wa omong gangke oko kenya ton mani nogo tabo kenya sajok jak baya ko be pai nokhor mani tabo sok pai iko kajang mazak wo Dara no khumala kanoi tongo ta ke nai tong noro Tabuk mokhe Dara lo bahanyo hai sajugui tong khumala ro kanoi Dara ni nogo ta hingke iko basi bo sajok jak baya ko be nokhor silai tabuk kajang mani bagui thang silai ta yang Dara po ekdom marka sajok jagui tongo omo khe ang ta Dara ni nogo tai ka tabuk jama ni nogo kisa basi be photo bujak nai hene bujakai tong mani ta omo khe muwa Dara kaijak nai hikom Dara chikon moyom ko borong family 4 jona hingke iko omo khe kalbari ni tan dino jar agoi tam ka mo bono khumjaro sauda ka mo ang asuk saimiya hindu rok ni baire ne hingke hingke apro holiday do dol cholui tong apro hingke dol bomo khawa silai jang gatai donga par sui tong ta Dara pasonyo bamoi pai ti ke bra hanyo hingke bre no aram na kham tir mo be haisi omo hingke gori kenai white color bai red kanjak omo hingke kenyani bini manai ta an basini bini manai ko jaga sujarok ang baksa sini balia sal saborok bai khambo neng kenya digini borok mamang no borok ke ang kaham ke asuk sinle omo obore hingke bai bo blog khayang wai sabono bin blog lukha Dara ni kalbari ni video ngai ko hanyo haite hano za phiu ka basini bin manai omo kayang chini parani bai be koi borok mai je tong photo buja khana ke hanyo haino za phiu ka ang borok na asuk sini maya tongte chate nonovan shoge koktang kothama awao mokol bus kango nononu yakhe kema jana angke tabong hingke cake ralaye cake tu gicharoi tono Dara basni saroi tono ta bukhongo asin market tu gichari tono apro hanggang video khatong masean video ro besa kamai thamai ka ebra hanyo tabo photo se camera ni photo se mane sen norok na haike tabo share khai tong mana norok bai baksa norok phono bai tong mano tabuk pai thago hangga norok ani photo mabang sinok sinai apro kalbari photo bujak mani ta ang purai ko apro ang omo lehenga apro jepula first kan mani ta mo katar waspan kan je khane lehenga rok omo hingke tabuk nukjak kana nai toni do mo kani dadu ani amani bin babu an dadu bai photo bujak mani apro wa